Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre sóuwan amol nogoríbolla mana goijjé. Sóuwan dhoóñr dhoóñr amol nogoríbolla Rosule mana goijjé. Tóile sóuwan amol ín ki añárár bútore honó faa zar né, aijja añára hádis fúnile incállah hoi faijjum. Hádis bicí cúndor hádis, bekkúne dil lagai, han lagai fúniyum, nize yó amol goijjum, ar uggúa báiyoré foóñsai diyum. Bicí bicí share goijjum, like goijjum, táke aró zedún báiyainde video hádis ibá fúniyóre amol gorí faribó. Bái ibáye amol gorí zedún sóob faibó, one yó hédun sóob Allah taala onoré yó dibó. Kiyólla gom hamor torof rasta daháile goríyoré zedún sóob faibó bóle dahái diyé de híbaré yó Allah hédun sóob dibó. Tóile tuñí uggúa Allar Rosulor hádisore tuñí arzonore foóñsai diyóre ze sóob ín híbaye far, endilla sóob one yó faiba. Etólla sóuwan boro amol Rosule nogoríbolla mana goijjé, ki amol añára hádis fúniyóre nizoré amol ínor mazé asé né náki nái, yíanoré mafi sai. Tóile hádis Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Innallaha harrama alaikum." Allah taalaye hóde tuáñrar uore háram gorí diyé, e hotár honó cúba nái. Ki háram goijjé? Uquqal ummahat, maa ókkolor sáñte naformani gorón. Maa ókkolor sáñte ki gorón? Naformani gorón, yíanoré hóde Allaye háram gorí diyé. Wa wadal banat, maiyafuain ókkol, zerfuain ókkol zinda garai félon, mari félon, yíanottú Islame mana goijjé, háram gorí diyé. Wa hat, mal sompottire sóiyi zagar mazé hórica nogoríbo. Sóiyi zagar mazé hórica nogorí, bekaida, bekanun, fuzul hórica goríbo. Sóiyi zagar mazé hórica nogoríbo. Endilla noó de gunár ham ókkolor mazé fuicáre hórica gorí félaibo. Allar Rosule hoóide hádde háram gorí diyé bóle, añárálla endilla hórica gorón. Wa kuriha lakum qila wa qala. Qila wa qala ibá Arobi lofzo, Arob decót mazé estemal goré bicí issá. Arobi ókkolor dase ibá muháwara. Tóile qila wa qala ttu dase mana goijjé, háram gorí diyé, ín nogoijjó hoiyére. Tóile qila wa qala mani ki? Lamba tofsilor sáñte incállah hoiyum, nisottí sobor goró. Tóile wa kasratas sual, bec bec sual nogoijjó manúic ókkolottú. Ekzonoré lot faiyó, nizoré íbattú beri dase gom de yían zahér goríbolla, nizottú elóm asé de yían íbattú beri barik de yían zahér goríbolla, nozane fán gorí thokaibolla sual ókkol gorón, bec bec gorí mana gorí diyé. Wa ida'atul mal, Allah diyére sompotti ókkolor dase bekar dase zaya gorón, fura di félon, doriyat dhali don, fanit félai don, Allah diyére sompotti ókkolore, doulot ókkolore bekar félai don. Nize yó estemal nogoron, ar musolman báiyoré yó estemal goríbolla nodon. Bekar fuzul dase borbad di félon, háram gorí diyé. Howan faiyé sóuwan, ekkán maar naformani nogoron. Dui lombor, nizor zerfuaindóre zinda mari nofélon. Tin lombor, sóiyi zagar mazé mal hórica nogoron. Sair lombor, qila wa qala nogoron. Náki noze? Fañs lombor, bec bec sual nogoron. Só lombor, mal ókkol diyé de sompotti ókkol zaya nogoron, nuksan nogoron. Sóuwan amol ín Allar Rosule hoóide háiye. Ehón aiyó maa bafor naformani, yían to añára sinir. Maaré dil dukón, maar loi bottomizi gorón, maar muke muke maton, maar loiyóre boccalon gorón, maaye hoóde hotá nofúnon, maar loiyóre dase bossuluki gorón, mane maaré dase fiçon, maron, zuban darazi gorón, muke muke hotá hon, zure awaz di hotá hon, maa baf duni zon. Hoinde tarár loiyóre endilla beyadofi, behurmoti ókkol gorédde, ínottú mana goijjé. Yían beci dhoóñr guná, háram. Aijja añárar fuziyain ókkol endilla guná ín gorí féladde, honó demakot súcot ottá nái. Wajá ki? Elóm nái. Elóm asé de ki? Duniyawi elóm. Duniyawi elóme akérotor elómor uzu rasta no dahá, Allar torof rasta no dahá. Akérotor elóm, Kuran hádisor elóm, zar bútore táibo sina, nurani elóm, sóhi elóm, Rosulor, zar bútore táibo, zar demakot táibo, zehénot táibo, sóhi rasta deháibo, tuáñlloi biyadobi no goríbo, naformani no goríbo. Añí elóm bout forer, digiri lor, mastar lor, MBBS fas or, ene enjiniyarin boner, teknolojir mazé bout age zagói. Tarforeyó maar loiyóre biyadobi, bafor loiyóre biyadobi, bout manúic asé. Mane naki no? Te kiyá elóm íbar mazé maa bafor loi naformani goron, guná hoóde jinis no cíkar. Maa bafor loi naformani goron, yián hottór guná keén, ín hono eçe no faiba. Faiba de hoçé Rosulor hádisot, Allar Kuranot, Allar Rosulor córiyotor dinot. Te ín añára fun zendilla no cíkar, no forer, étolla añára ín no fair. Te fua beci boro elómdar ói giyói goi, duwa maincór muúntu maa bura ói giyói goi, baf bura ói giyói goi, salam dua goríbolla íbattú mone no sar. Kiyá fuar lebol boro ói giyói de, dhoóñr manúic ói giyói de. Maa baf fáça cúça hoór loi duarot boi táikke. Hosára galottí leccúa dórer, sukótti ketur neillé bura ói giyói goi, honó hamor layek nái, félai diyé. Beci matilé alo gór keriya gorí diyé. Tottí lage de ín, añí foóñsai dim, eçé nuac. Allahu Akbar. Gairote keéngorí bordac goríbo, musolmanor iman asé buli keéngorí hoó zaibo íbare? Zibáye maa baforé sétaibo, maa baf loi naformani goríbo, íbar cánti gán táibo no ze duniyat. Akérotor mazé ocánti, duniyat ocánti. Endilla maincór Allah subhanahu wa taalar laánot táke héndilla fuaindor uore. Étolla fuaindore din elóm, dinor elóm, sóhi elóm cíko. Tuáñre bura hále foijjonto no foóraibó. Allar Rosulor hádis sóhi, duniyar mazé Allar Rosulor uottí sóccai hotá, háñsa hotá hoiyé de manúic duniyat aijjó no aiyé. Rosulor hotá misá óit faribó né? Rosule hoói de hádde, maa baf loiyóre fuainde, fuainde ki gorér? Biyadobi gorér, naformani gorér. Maare handabar, bafore handabar, bafor loi naformani. Háir, lamba mukalema ín hoitó sailé. Te dui lombor mazé zer fuain zibá zinda no garaibólla, zinda mari no félaibólla hoiyé, íba ehón no, Rosul sallallahu alaihi wasallam duniyar mazé no aibór agottí Isa ala nabiyina alaihi salatu wassalam lóti nobi, añárar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam aibór mazé zibá 500 bosóror uore, 600 bosór hañsá hañsé zibá uggúa thaim guzori giyói goi, e híbar mazé manúic ókkolor zehénor mazé cóitane engoriyóre feting gorí diyé de, e hotáre ke nizor zer fuare ken ar zonore zamai dibo, ar uggúa morotfua ken loiyóre gúm zaibo, ar zonor hañsé ken añí biya diyum, añár gairote bordac no aiyér. Endilla ken óit fare, en hoiyóre zer fuare ziañta ziañta mari félaiyé de, zinda garai félaiyé de, aiyame jahiliyotor mazé. E híndilla guná hín Allar Rosule ai baade hótom gorí diyé. Hóbordar, maiyafuaindóre átot dá no lagaiba. Maiyafuain ín onasino, maiyafuain góror mazé rohámot, maiyafuain góror mazé Allar borkot bóle ze Rosule hoói de hái. Te índilla maiyafuain añára zinda garai félair. Índilla maiyafuain añára ítarare ziyót zaiyó mazé asé laánot, ítarar loiyóre asé bottomiz bortau, ítarar loiyóre behuda horkot ókkol. Índilla maiyafuaindóre zinda garai félonottí, mari félonottí Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame mana gorédde, Allah háram gorí diyé hoóde, ami gorí no faribá. Te tin nombor mazé malore sóiyi zagar mazé hórica no gorón. Sóiyi zagat hórica no gorón hoóde yián hondilla? Ulamaye keram ókkole formadde, hádis ibár mazé sóiyi zagar mazé hórica no gorón hoóde yián honnán dóri no de, am gorí raikké. Keén am gorí raikké? Hoóde Mal sompotti loiyóre bokili goron, yián bana sóiyi zagat mal hórica no gore hoódde yián no. Yiáno asé bokili goron, sompotti táiyore dan sodka háirat no goron. Fukura mosakin ókkolor héyal no goron. Yián asé. Te aró bout asé. Hotábattára loiyóre bokilai gore hodún. Ham horos loiyóre bokilai gore. Tuáñre ham ekkán diyé, ham yián suri gorór, ham dase borabor no gorór. Tuñí tuáñr hañsé, thaimor uore tuáñttú hoó foredde zagar mazé ze hotágin zoruri accíl, ín tuñí no hoiyóre boi táikko. Manúic uggúa hóraf ói zargói dekór, tuáñttú zubane mana gora hoitó no goró. Ebbe hotár bokil, hamor bokil, thiañr bokil, ín dase, ibár mazé wa mana'a wa hatin mazé golaiya. Fuzul, ei, sóiyi zagar mazé hórica no goron malore. Te sair lombor mazé ziba kila wa kala hoiyé. Kila wa kala mani ki? Te iba Arobi muháwarar mazé, Arob decor mazé kila wa kala hoó za. Añárar hotá loi hoilé, sairgúa manúic dol óiye, óide noóide hotá ókkol hoiyóre thaimoré borbad diyé. Fuzul hamor mazé fuzul hotá loiyóre wokto 2-3 gonthá, 4 gonthá furai giyé, buagare boi táiyore. No dinolla faida óiye, no dase tuáñlla faida óiye, no akérotolla faida óiye, mane, no ummotor faida óiye. Endilla bewokto fuzul haçaiyóre, éçe bútore zedún hotá solibó, no de hotá, óide hotá, uitar hotá, itar hotá, honó aga nái, buijja nái, dolil nái, honó kada endilla ziyánor honó ki nái, sobut nái. Endilla befuzul hotá ókkol sairgúa manúic, tinnúa manúic, fañssúa manúic dol óiyore, hoói hoóiyore thaim furai don. Ibáre kila wa kala. E híndilla thaim íba borbad donottí Allar Rosule mana gorí diyé. Tóile añárattí híndilla wokto bicí guzori zargói. Cómoi híndilla bicí haçi zargói borbador mazé. Ibáre añára héyal goijjum. Zettón añára híndilla héyal gorí faijjum, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame añáráre zeéngorí maná goijjé, éngorí añára mainní buliyóre añára hoói faijjum. Te fañs lombor mazé bicí bicí sual no goitté hoiyé dé. Bicí bicí sual no gorón. Te ér bútore nizor elómoré zahér goríbolla ar zonoré sual goríyoré bazon, yiáno dase asé. Yiánottí Rosule mana goijjé. Ar ekkán nizor muta